Ulit nga, Mimo. Sarap. Bantot? What is your name? I'm Christine Alina Ortaris. I'm 4 years old. Smile. Turn to the right. Smile. Smile. Kakain na, baby. Asala! Again. Eto, kainin mo. Ayan, kain mo yan. Asala! No, sound na. May sound pa eh. Ang bantot! Alis sila. Ang bantot! Smile ka nga. O, paano ba pa-cute? Dali. Pakit ka nga. Sino ba kamukha mo? Sino kamukha mo? Marian. Ay, sino kamukha mo? Marian. Ha? Sino kamukha mo?